E military loi, fulic loi, de asé, iín loi, immigration loi miliyaré, añára maincóre de asé, ziín niki NRSO óibo, အမျိုးသား မှတ်ပုံတင် ကတ်ပြား añára háil kat gorí diyum. Yían óile asé né nái, sik gorér, táileyó loféler, loféli baade, tarfor din dhaki baade, abbar mage, tuáñrare di félai diyé né, kat gotá háilla, en hoilé, tuáñra misá hotá hoi aire dórer. No táile, náki aire dórer. Ere gura fuain, ma, asé, zer fuain, baf, kessú bas no táker. Ta asé, ekada dórer, toziya der, marer. Iín de asé, zaga ba zaga giyé de ere, tañár baf uggúa de asé, decór murubbi hísabe, maincé beggín buzá. Tañár bafe bicí hoitó, tuáñra no zaiyó goi, iín añárar dec, ere táa foribó, decóttu niyeli fare de, golti asán no. Hóde keén goittám, zaga sáf, hóde añárattú endilla mosibot óiye. Engori baade, añár bafe memme yá añáttu mone asé de, e thaimor buzí dongor beggúnor ana bain óilde honna buli hoilé, Myanmar Socialist Lenzing Party ógota de asé U Saw Thein. Iba party hísabe ba, e zomana party zomana otóba martial law zomana iba giya. Ibare zaiyóre hoiyé, tuáñra añárar maincóre engori zalor kella. Itará de asé mane foto tuáñra sik gora osubida nai. Táile de asé mane yó lofélor, no táile yó dóror, táile yó dóror. Yá manúic de asé beggún raini fare bani. Hóde nai gorí de no. Iín hóde u mura mura wa biyu ham yó gorer de. Tar bafe añáre fúañti dóri loi zawa. Tin atte aijjó demakor maze zoli marer fán gorí táke. It's my memory. Abar biyu hamore hoiyé. Te hoilé de asé añára beggúne zani, itara hoto kisím misá hotá hoibo de yián, de asé, inda hoto no de, on de, en de, hoto ere hoto bidecótte manúic goille de, in gorí de, onora dile no engor. Te iba yó hoódde, añár bafe hoilde ke mone asé. Tuáñra ere bidecótte manúic de uggúa zodi de asé goille de dahá faille, ítara uddú añára family uddú añára uddú beggín de asé tuáñra to duna diya foribó, añára zaiyum boi. Ín no, ín eçé asé to hodún de asé Moge tuáñrare wrong information diyé de. Yían añáttu mone asé. Tar baade hás gorí ki dekké goille, e fara fara zadde re, immigration e de asé endilla fulice, military miliyare maincóre dóredde, dóri aire nozarar maredde, ítara háñdani, ítara de asé giya ókkol, torture ókkol, ín añí sóke dekkílam, 1978, yá añár boc 13 bosór. Yían de asé añáttu zindigi bór de asé no fora. Hás gorí, añí siyasot goríbolla buli are, de asé erada óiye de edin buli hoi are no óibo, mogor añí siyasot hóde yían gura hale no siri mogor ki aiccé, tóile añára koumore zehón zulum gorer, e zulumottu basibálla de asé añárattú kessú gorá foribó, añára de asé boro ókkolottu, lidar ókkolottu, añára de asé, mane, yá lidar hoóde añára sasa, mou, baf, báiyain, tarare endilla dekí dilo sógoban. Yedin ekkán añáttu dilor maze ekkán beci thuja gore de, de asé ekkán dilor maze goille, de asé, yedin de asé, añár siyasi báfana cúru óiye en hoilé bilkul golti no óibo. Ji, ji. Toi e thaimor mazé onor baf daraga óiba, daraga óiyore, endilla masala thaimor mazé wa, toi Ne Win asóya thaimor mazé hoito saile dilla mikká အာဏာရှင် စနစ် diyo de. Toi အာဏာရှင် စနစ် mazé daraga, itarare ham goredde daraga uggúaye, endilla itarare megun thok gori fare niki, hondilla gori aiccé yían. Endilla Rohingyar koumor mazé inor babote e thaimor mazé တုံ့ပြန် goijjé de endilla asé né? Hókumote nai. Hoide tuáñra 13 bosór beci gura gara óibo. Toi añár baf óilde kaiba mahum mekhewa. Hás gorí, añár bafor ekkán yazgoi asé, añár baf tara ma tara óilde Fattir Gillar. Tará maincé siné de 1942 bar siné de ba. Tar bafe hoiyé de, yar age uggúa bóle asé endilla hóraf baf ókkole lorail de, te añár baf tara asé mura baiyare, de asé u Boli Bazar gil goi. Ete añár dadi añár bafore Boli Bazar biya goijjé. Háli añára Mondu Boli Bazar zani no, Fattir Gillar, yá uggúa. Te añár ma óilde ki Fattir Gilla goiyé, 42 maijjé, tohón mamela óiba, beggín asé hár óiyare ekkeb zaga goijjé diri. Tóile añár baf de asé darga goille de kiyólla, añár dadare Fattir Gilla maijjé Moge mari félaiye. Te añár bafe hoódde, añár bafore zehón Moge maijjé, de asé añár bafe hoódde ki, añí yó de asé añár bafore maijjé de itarare maribálla, maribálla de asé mane, ibar gura hoódde baf ariya, e thaimor maijjé. maribálla hátiyar laibo to, étolla aññí zodi dargaiya ekka gúli faittám, tañí zodi fulicor hamot gúlile, de asé, aññí de asé mani hátiyar faile, e sólar maze añár baforé hone hone maijjíl de, ítararé dóriyaré aññí sáñta di faijjum. Hoóde bafe nai yían loiyaré, íba de asé darga hamot gúlil dua. Étolla añár baf de asé yad ar asé ekka beci brave, bohúma keén dila. To zettót niki buz-